Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, jazakumullah khair. All Ruáingaré dase mane aññí dase bana diyan hotá hoiddé re, bana diyan hotá. Ó Ruáinga ador muhábbotor báiyain ókkol, onorá bái boinain. E Ruáingaré laronor sóboke dase mane tuáñra só báiyain. E Ruáinga mozlum. Asé re, eçé hóraf manúic tó asé, asé, yían honó hoó no foror. Hóraf manúic de boro boro zalem ókkol, WY sodor goródde endilla manúic ókkol ó asé. Yían honó hoó no foror, gorók, yíanor juab tará faibó. Tó báiyain dase mane ehón hotá óilde yían. Dar baade mane añárattú ducmon duwa fúrai giyói. Mane uggúa añárar dase añárar Ruáingaré genocide or mazé sáñt accíl de. Aziya bout bosór uddán óiye eriya. E genocide or sáñt accíl de. Uggúa dase añárar dase mastor Wakaruddin sáb. Allah taala íbaré jahannamot foóñsai diyé. Íbaré jahannamot foóñsai diyé, ó báiyain, íbar uore ki azab ór ki noór. Dó dase añárar dase Ruáingar dase alem ulama fóir ókkolé dekér. Íbar uore ki azab ór de yían eriya. Ó bái, 27 lak maincór uggúa DG accíl de endilla uggúa manúic. DG r ham nogorí íba dase ki ham goijjé? Hé íba dase biçi fuaindor nogorí goijjé. Indiyar uggúa dase haralar uggúa maiyafuar dase nogorí goijjé. Accá, zeéne bou goi íba de gari gura íba loi fúrai giyé, honó hoó no foror. Íba dase Allah taalar faisala, jonnot ar de jahannamor faisala Allar ói zaiboi. Mane Allah taala íbaré dase añára dua gorí de. Tó Allah dase dua gorí de, íbaré dase Allah taalattú morzi mutabek Allah jahannamot ma dibo de yían dase. Íbar dase culture, íbar hodún duniyar hodún culture dase añára 40 lak, 60 lak Ruáinga, mozlum Ruáinga duar sóbok íba jahannamot foóñsi zaiboi. Mane de ek lombor hotá yían. Dui lombor hotá óilde dase mane zibá niki dase zothí asé. Mastor báiyain de, háfez báiyain de, bout dilla ókkol, moloi sáb báiyain de, bout dilla íbaré tará tará buzé zar. Zothí. Bormar mazé nahi na zothí eriya. Híba añára genocide or gosok accíl de íba. Zedún Arkanor mazé dase Mog loi uddá miliyóre añára Ruáingaré maijjé. Óinne de, tó yá aij foijjonto eriya beggín híbar hotá bi accíl de, zothí hoó de íbar hotá. Íba óilde speaker. Íba óilde Borma moulovi de uggúa bomu, boro, uggúa boro manúic. Bicí boro manúic Borma moulovi mazé. Híbar hotá beggín accíl de eriya. Híbar hotá beggíne fúni zaito. Tó híbaye dase, híbaye Allar Ruáingaré laijjé ar Allah taala híbaré dase mane jahannamot foóñsai diyé. Gotá hailla hóbor mazé eriya. Tó báiyain ókkol, íba ikká oboicói. Ar dase etó duniyair mazé, tamam duniya, tamam tor duniyair mazé engori soilbar fesal ódde. Sirif añára Ruáinga sukór fanir zoriya ódde wa. Buijjó né bazi? Tó alhamdulillah, Allah taala beggúnore hedayot yafta gorouk. Hedayot nosib gorouk Allah taala añára Ruáinga báiyain ókkol. Ó báiyain, tuáñra gom ói zogói. Ar dase WY sodori todori kemon mane goijjó, gom ói zogói. Gom ói zogói. Añárar ma Cék Hasina bicí duk far tuáñra loiyóre. Añárar ma Cék Hasina bicí duk far de tuáñra. Mozlum Ruáinga ókkol zetane kemot asé, tuáñra dase ulta ko sida korta, sida ko ulta korta. Mane ultare sida gorí do, sidare ulta gorí do. Zettór gorí do bái, erokkom tuáñra zala Cék Hasina ese cóhid no farer. Dán gorí tuáñrare bagor muntí háula gorí di félaibo yá. Huciyar, buijjó né de, tuáñra gom ói zogói, gom óite honó foicá gorí diya no foré. Manúic uggúa gom óite foicá gorí diya no foré, thánda babe gom ói zaibo fare. Manúic uggúa hóraf óite foicá gorí diyóre hóraf ówa foré wa. Córak há foré, gaza há foré, manúic mara foré, bodhila gorí gunari tunari diyóre, manúic íba hóraf ówa foré wa. Toóu bái, eddá ze eçé ar mottí hotá hoibár der naiya. Hé, ar dase eçé añára Uwais Ahmad sibi sibiyoré gitte gaya patte raili, ar dase gitte aile noór. Beker hotá. Hotár mogossán mogossán hotá hoói zaiba de. Otto ene de adda lamba dase, uitaré haçi aiccóm, adda de hóni baçóni kelari noóibo ar. Ibá añárattú thaim fúrai giyói. Hóni baçóni kéloibár thaim nái. Hóni baçóni kéloibár thaim nái. Fúrai giyói. Ar dhudu kéloibár thaim nái. Fúrai giyói. Te añára dhudu dase ARSA kéla no niwa. Añára dhudu dase ARSA kélar, alhamdulillah. Allah taala ARSA re jonnot douk. Mor biri boinottu dase bani beggín beggín, háyattin beggín dase Háfez Ataullah sáb adde, Molo Mustak sáb adde, tar baade mane Háfez Ataullah jamaatore douk. Zedún háyat asé, beggín tarare douk. Ó Allah, amin, tui becók kobul gorí lo. Alhamdulillah, Allah taala añára Háfez Ataullah sáb tarare ibá jamaatore bagor dóilla himmot foida gorí de. Bag, bag. Bagor dóilla himmot foida gorí de Allah taala. Tarare dekíle dase mane kafer ókkol beggín dase mane tiyatti tiyatti furi muri de fán gorí de bóle. Hátiyar gín Háfez Ataullah fán gorí de. Háfez Ataullah jamaat dekíle tará tiyatti mozi furi zogói. Tar baade mane hátiyar beggín Háfez Ataullar jamaatore háwla gorí de fán gorí de. Amin. Amin. Allah becók kobul gorouk. Allah becók gorí fare. Allattú dase honó háli nái. Allaye dase mujahidor jamaatore zodi mani Allar rastar mazé, Allar dinolla buli ore zetará nile, hítarar rastar, hítarar jamaatore modot no goille, Allah hare goribo modot? Allar Kuranor wada. Allar Kuranor wada, Huzur sallallahu alaihi wasallamor hadisor wada. Mani iín dase mani Allaye fura gorí dibo de yián. Há, mujahidin Allar dinolla zetará niki dase jihad goribo, mozlumor sáti dibo, ar jihador lorair moidanot mani felibo, Allah taala hítarar dase mani Allah taala gaibor sáte modot goribo de Allar wada asé. Ó bái, iín Allar wada hoó de ibá beci boro hotá. Ibá Allah ze Hódaye añárar asman adde hát asman zobin banaiye, mane, híbar wada asé re wa. Híbar wada iye da, híbar wada mutabek Allah iye dase modot gorí dibo. Incállah. Amin, amin. Bag balu to, bag balu hottí basaibo tarare. Bag balu hottí tarare basaibo. Ducmon ókkole hátiyar aiyóre gosái dibo. Borman zalem hókumote adde, tar baade zetará niki dase añárar Ruáingga zalemi gorédde ítarare. Ítara aiyóre ARSAr báiyaindóre hátiyar gosái dibo ói diya. Thaim aiccé. Allar hókum incállah gosái dibo goi. Onora beggúne dua goró, fañs wokto nomaz fori. Kuran háni fori dua goró Allattú incállah. Becók Allah kobul goríbo. Allattú kobul gorón dase beci asan ham. Tuñí sóiyi mota solile Allah becók tuáñr duare kobul goríbo Allaye, buijjó né? Ó báiyain, ó báiyain, onora beggúne buzí faijjó buli acá. Tó báiyain, beggúne dase ba, beggúne miliyóre ARSAr báiyaindólla dua goríba. Añárar Ruáingga maa boinaindólla dua goríba. Dustá ahbab báiyaindólla dua goríba. Ó báiyain, ar dase beggúnottú jonnot zaibar cóuk asé wa. Hé, jonnotot zaibálla kucíc goríba. Bura bála duniyai mazé munafiki no goríba. Mane de, sóiyi Islami dinor uore táibálla Allah taala toufik dan nosib gorí douk. Amin. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Mola Abdus Salam, Kuala Lumpur, Ulama Council. Aijja raitta loi dase, ó báiyain dase arekkán hotá yad uiththé, aijja raitta loi tura mura Facebook mazé hotá tara soler. WhatsApp group or mazé asé, social media mazé duñrer. Ó báiyain, tuáñrare mottí hoibar de aijja rasta nái. Tuáñrar kemor báiyaindóre hotá hoití, hoití, hoití. Rasta hotá hoibar de rasta nái, hon giyé goi. Ó Masudar fua gon lanne, tor zíye telifón gorédde gon lanne, doriyar mazottí. Ó Masudar fua, Ó ma sodar fua, tore dase, tore dase zerfua. Tore eckor fúça loi biya óiye de zerfua ibáye. Doriya morottú telifón gorer de dhufi zargói de yián. Yá buzí kiyá no faror? Ki hoó zerfua? Hé? Ó fut, yá dua goille óibo né? Ó hálar fua hála. Ó hálar kuttar bacca hála. Hála zalem. Tui da zalem, tui manúic mari felar de zalem. Nizor fuain suain dore kotol gorer de zalem, hálar fut hála. Ó hálar fut hála. Há? Tut, deri bera, tut, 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 tut. Hálar fua hála. Ó hálar fua hála. Há, nizor fuain suain dore kotol gorer de, kotol gorer de. Há? Yá keén laiggé? Añáráre buço lafé laiggé, tuáñra nizor nizor juwan juwan maiyafuaindóre tuáñra dase mani, tuáñra dase mani, tuáñra dase mani, Mogore gosái dódde. Ó hálar fua hálai. Ó hála. Gosái dódde hálar fut hálai. Zerfuaindóre uggúa baiyon. Bangladecót 10 tiya di uggúa baiyon loi baiyon mara giyé no to. Yá keén laiggé? Yá doriya mure, yá keén laiggé? E hála. Hé? Mui to tui ki dua gorós de hálar fua hála? E hála. E hálar fua hála kuttar bacca. Hála zalem. Hála kotol am gorí zalem. Hála, hálar fut hála. Beci. Tore kotol gorí félaibo hálar fua hála. Kiyólla fuaindóre dase gura gura mas, izzotor malore da doriya mure báiye zodde. Hé? Hábai no bade tui hábor de hála. United Nation dase duniyaiye. Kuti, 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 kuti tiya de. Hálar fua hála. Tui ki gorós de hála? Hé? Ar taijjó nosir gobi de hálar kual de lati marum hálar fua. Hálar tore kual de lati marum. Ó hálar fua hála. Yá ki goijjó de tor zerfuare dase tui dase mani doriya mure, doriya mure dhubai dili de. 50 zon asé tará. Héen kiyólla gorós de. Hábar no niyé. Noile baiyon, tor zerfuar uggúa baiyon kini no dódde. Kiyólla beça diya foredde, Malaysiar beça. Malaysiar mazé dut am kela hái fela dhak hoódde né. Héça sudir héça hotó ókkol. Hotó hoi fare tuáñrar ar hotó dase foda dóri hoi fare. Hálar fut hála sudir zalem. Ó hála zalem ókkol. Ó hála zalem, hálar fut hálar hála. Ó hála zalem, hála. Kuttar bacca. Hé? Kiyólla de feçó de, kiyólla de feçó doriya mure. Yá fua mazé buththán dóri dhubai di. Ó hála Mogor fuain de ói. Hála zenakur Mogor fuain de ói. Tiya yó lofélaiye tuáñrattí, yá keribo hála. Hé, tui dase, ó fut, no kañdis, ó fut, no kañdis. Óile óibo né? Hálar fua hála. Tui taijjó nomaz foille óibo né? Sudir beiman hoçiyar, sudir beiman. Nizor dase fuaindóre furai di felodde. Nizor fuaindóre, nizor aulad ókkol furai di felodde hálar fua hála. Ó hála, ó hálar fut hála, mottú ar hoito, mottú gail di beci dito mone hoó tore dino fare modde mui. Ó hálar fua hála, burottí manúic de burottí hálar ókkol. Gíu ar de dut kela faikké háito aiyó de né. Eçé aida de uggúa beça de 70 gua beça bodole. 70 gua beça bodoli fella de beça hoódde né eçé. Beça uwá hamai 20-50 házar tiya hóssa gorí maiyafua ainné, tar baade dase hamot ite hamot giyé goi besara. Ó mitthailla ite hamot giyé goi. Miçe haçibálla giyé goi eçé Malaysiar mazé. Mane miçe haçibálla, bilding bañdibálla, miçe haçibálla giyé goi, telbari zak goillói. Tar baade tozzíye dase, há, keta háni beggín berare ar ekzonoré sudaibálla giyé. Allar fua, allar futtala sudir. Zalem ókkol eçé de, hoçé de zalem. Ór kemo zalem ókkol. Allar futtala zalem.